Ini bumbu-bumbunya, ada kunyit, bawang putih, bawang merah, jahe, lengkuas, daun salam, kemiri, merica. Pertama kita haluskan kunyitnya dahulu. Bawang merah, bawang putih masuk, kemiri, jahe dan lengkuas saya geprek, mericanya kelupaan. Nih bumbu saya tumis ya. Saya masukkan irisan bawang merah, sekarang irisan daun bawang saya masukkan, masukkan sedikit air untuk melarutkan bunganya ya. Gula pasir, gula merah, masukkan irisan tahu dan telur puyuh, tambahkan micin atau penyedap, kecap masuk, saya pakai irisan cabai, sudah siap untuk sarapan pagi.